Ces los twb los txog rau thaum tub ntsoj tub ntsuag muaj hnub nyoog 14 mus rau 15 xyoos, nyob rau thaum no tub ntsuag twb yog ib tug tub loj hlob tiav hluas. Mas cov neeg zej zog txhua leej txhua tus lawv kuj tias, O, koj tus tub ntsoj tub ntsuag tub nkeeg ntawm koj kav tsij mus ua noj ua haus mus ua dag ua zog los me. Yuav nyob ua tib tug khaub hlab nyuag li koj es niaj hnub pw cuj ca xwb tsis mus ua noj tsis mus ua haus li koj lub neej yuav mus xaus li cas? Ces tub ntsuag yeej tsis muaj ib lub ntsej muag yuav mus teb luag niam txiv neej mej pej xeem tej lus li thiab no na. Yus tsuas tub tub nkeeg ces yus yeej nyob yus li xwb. Nyob tib tug mas pw ces plaub ntxhov nphoov xwb lauj, pw nyob rau tib lub me nyuam tsev vau koj vau kuv khaub khaub hlab nyob rau sab hauv ces pom tshab sab nraud tag. Txawm tias neeg zej zog mus rau tej qaib tej npua tej os yuav mus ub mus no los yog tias ncig mus mus los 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 yeej pom txhij pom txhua. Cov neeg zej zog los yeej yog tias pom tib tug khaub hlab nyo mas pw cuj ca nyob rau lub tsev xwb ces luag yeej tsis quav ntsej txog li thiab no na. Ces tub ntsuag txawm nyob nyob li ntawd ces nws lub niag tsev los kuj yog tias mus ua nyob rau puag plawv zos thiab lauj. Niag tub tub nkeeg ces yeej yog tias niag dej haus dej ntau ntau na. Nws tsis muaj dab tsi noj ces txawm tias haus dej kom ntau ntau xwb ntag, txawm tias tsau tshaib mov los tsau dej xwb. Tab sis mas yog tias nws yog ib tug haus dej ntau ces nws tso zis ntau ntau thiab no lawm, tso zis loj loj tso mas tso ntev ntev kawg nkaus li thiab ces niag tub tub nkeeg lauj, yog tias tso quav no ces kuj lam mus rau tom hav zoov hav tsuag thiab. Vim tias tsis muaj chaw tso hauv vaj hauv tsev yus nyob tsis tau thiab ces yog tias tso quav ces mus tom hav zoov hav tsuag, ho yog tias tso zis ces cia li nyob rau ntawm tog tsev, xa tshum plaws cuag ciav dej ntawd rau sab nraud xwb lauj. Ces nws nyob tau ib ob lub xyoos lawm tso zis li no xwb ces cia li ua rau tsw thoob zej thoob zos lauj. Tshaab tsam ntawd ces yeej yog tias neeg zej zog ces nyob tsis taus li lawm thiab ces lawv thiaj li mus sib hais rau tswv zej tswv zos tias, O, tswv zej tswv zos lauj, tam sim no mas peb nyob ze no mas nyob tsis taus li lawm na, vim tias niag tub ntsuag tub nkeeg ntawd, tsov tom tub nkeeg ntawd mas nws tso zis rau ntawm nws pab niag qab tsev ntawd mas tsw zis laus dhau lawm. Niag tsov tom ntawd mas tshaib plab ces nws yeej tsis muaj mov noj, tsuas yog haus dej kom ntau ntau xwb mas tso zis mas tso ntau ntau, mas tam sim no mas tsw thoob peb tshaab tsam ntawd mas nyob tsis taus li, seb nej hais cas xwb lauj. Ces tswv zej tswv zos luag kuj tuaj saib qhov tseeb, thaum no kuj yog li ntawd tiag los. Ces thaum no tswv zej tswv zos thiaj hais rau cov niam txiv kwv tij neej tsa tias, O, yog tus neeg liam npaum no ces tsis tsim nyog ua neeg nyob lawm na, yog tias nws yuav ua neeg nyob los nws mus ua rau hav zoov hav tsuag xav. Ces cov neeg zej zog cia li muab tub ntsuag tub ntsuag ntiab hais tias kom cia li khiav nyob rau lub zej lub zog no thiab. Ces tub ntsuag mas yeej teb lawv tias, O, kuv tsis paub yuav khiav mus qhov twg. Kwv tij los kuv twb tsis muaj, zej zog nyob rau qhov twg los kuv twb tsis paub li thiab, es kuv yuav khiav mus rau qhov twg no. Ces lawv cia tias, Koj tus ntawm koj ces nyob qab zeb los nyob, nyob qab ca los nyob los mas. Txhob los nyob ze rau hauv peb lub vaj lub tsev lub zej lub zog no lawm xwb, vim tias yog ib tug neeg liam thiab niaj hnub thov noj thov haus ncig zej ncig zos tub nkeeg npaum li koj. Nyob ces ntshe yav tom ntej ces ntshe yuav ua rau peb lub zos no puas koob puas npe. Ces thaum ntawd ces lawv hais npaum li cas hais peb hnub tsis pom mus lawm. Thaum no ces cov tswv zej tswv zos cov neeg zej zog txhua leej txhua tus lawv txawm cia li los ces thaum no yuav ua tsis tau li cas, tus tub ntsoj tub ntsuag no tsis kam mus thiab lauj. Ces cov neeg zej zog lawv thiaj li tias, Yog li no ces tam sim no hlawv tsev xwb ntag lauj. Lawv cia li tuaj cuam taws ntws rau nrad ces ze ces lub niag tsev nqeeb xwb ces ua yuav cia li los lug ces nyob rau thaum ntawd tub ntsuag khiav tawm hauv mas twb tawm los yog tsis yeej ces thaum no tub ntsuag thiaj sawv los quaj quaj. Ob, cas cov neeg zej zog yuav mus siab phem tag npaum li thiab, ntiab kom yus mus yus tsis mus los tseem muab yus lub tsev hlawv thiab no na. Ces tub ntsuag thiaj li tu tu siab xav tias tiam neej no vim yog yus txoj kev tub nkeeg yeej yog tim yus thiab. Ces cov neeg zej zog thiaj li ntxub yus tag npaum li no. Thaum ntawd ces tub ntsuag tsuas yog tias npaj kiag tau nws lub niag lauj kaub kub kub hnyiab uas yog tias qub qub pluav pluav, thiab npaj nqa kiag tau rab niag hneev uas yav tag los tub ntsuag mus txhom qav txhom ntses rau puag nram tej niag kwj deg los nws tau nqa mus ua luag ntawd xwb. Ces khaub ncaws khaub tsuag ces yeej tsis muaj li thiab, ces yeej yog tias lub niag tsev kub hnyiab ces cia lam lug ncho pa lug rau puag saud ces ob tub ntsuag neeg zej zog ntiab ntiab kawg nkaus hais tias koj tus ntsej muag ntawm koj ua ntsuag los rau peb lub zej lub zos no heev lawm na, txij li hnub no mus peb yeej ntxub koj, peb xav tias koj tuag li lawm. Koj mus koj yuav mus rau qhov twg los kav tsij mus, nyob rau zaum no yog tias tseem los tshwm thiab mas peb muab koj tua pov tseg ntag lauj. Ces tub ntsuag quaj quaj kua muag ntws si, ces thaum ntawd tub ntsuag thiaj li ncaj qha rau puag nram qab zog txawm mus lawm lauj. Tub ntsuag mus mus, thaum no tub ntsuag twb mus tau ib tav su, ces tub ntsuag kuj txawm mus txog rau ib lub laj roob, nyob rau thaum ntawd kuj txawm muaj ib tsob niag txiv ncuav pias loj loj nyob rau ntawd. Nyob rau lub niag caij nyoog ntawd mas tsob txiv ncuav pias ntawd mas txawm txi mas nyob rau tsob niag ntoo mas txi cov niag luaj nrig tej mas loj li loj. Ces tub ntsuag kuj xav lawm tias, Ob, yus tub nkeeg npaum li no ces ntshe lam nyob rau hauv niag hauv paus ncuav pias no ua lub niag tsev pheeb suab rau no lam noj cov niag txiv ncuav pias xwb los tej thaum tshaib plab los tau noj xwb. Tab sis mas nyob rau ntawm no ces nws yog ib qho nyob rau saum laj ces tsis muaj dej thiab lauj. Tab sis mas tsis muaj dej los tub ntsuag niag tub tub nkeeg ces nws mam li txua raj xwb no na. Tuag raj xyoob ntau ntau, cov niag xyoob luaj ncej puab tej mas yeej hais tias nyob mas nrov qiv qev rau ntawd xwb. Ces tub ntsuag kuj txawm cia li mus nyob rau ntawm tsob niag txiv ncuav pias txawm tias noj cov niag txiv ncuav pias ua zaub ua mov xwb. Thiab tsis tas li nyob rau cheeb tsam ntawd los txawm muaj cov niag uas qos tauj nqeeb thiab qos uas ntawd no ntau kawg nkaus li thiab ua cab kab niab tej nplooj mas yeej hais tias sib cab pes daws rau ntawd xwb. Ces lub neej ces xav tias nyob rau ntawd noj tej niag qos tauj nqeeb mus rau tej niag qos uas taw ntxhw ntawd xwb thiab mus rau tej niag txiv uas ncuav pias li ntawd. Ces tub ntsuag txawm nyob los cia li mus ua lub niag tsev pheeb suab nyob rau hauv. Ces tub ntsuag nyob nyob ces nyob rau thaum ntawd kuj nyob tau los txog xyoo lawm, cov neeg zej zog txhua leej txhua tus, cov lawv tuaj yos hav zoov hav tsuag lawv kuj pom tau tias, Ob, tsov tom ntsuag ntawd xav tias ntshe mus nyob rau qhov twg ua cas tuaj nyob rau nram niag hauv paus ncuav pias no xwb lauj. Cia li kav liam thiab ntag, txawm nws nyob nws li no los tsuav nws tsis mus thov noj thov haus tsis mus rau pem zej pem zos xwb ces kav liam li thiab ntag. Ces tub ntsuag cia li nyob rau ntawd ua cas tub tub nkeeg ces yeej yog tias yav tas los yus nyob rau hauv tsev tso zis tawm rau sab nraud xwb ces txawm tuaj nyob rau nram no los ua tus xwm qub li ntawd xwb ntag. Ces tub ntsuag mas yeej yog tias tej thaum nws nquag ces nws kuj mus rau pem tom tej hav zoov hav tsuag muaj txiv hmab txiv ntoo los nws kuj yog tias de txiv hmab txiv ntoo coj los noj. Ces noj ces yeej hais tias tej cov noob uas yog tias cov txiv hmab txiv ntoo mas cov li zoo li cas los muaj txhij muaj txhua lauj, ces yus coj los noj ces noj pov pawg lug lug ntawm tej xwb lauj. Ces ua cas tub ntsuag txawm nyob nyob rau ntawd ces tub ntsuag qhov niag chaw uas tub ntsuag tso zis mas txawm ua tib niag kwj hoob kwj deg cuag li yus ntxhuav tais diav. Tej niag kua dej si los rau puag nram no ua kab niab los rau puag nram nws qab tsev lawm. Qhov ntawd mas tsis yog tias nws siv dej hauv tsev na, nws tso zis rau hauv es tso zis ntau ntau li ob niag tub ntsuag ntawd na. Tso zis ntau ntau kawg nkaus li thiab ces yeej yog tias cuag thaum nws tso lawm ces dej ces tuaj yeem ntws los txog ntua puag nram qab tsev li ntag no. Nws tej niag kua zis ntawd. Ces nyob nyob los tau ib ob lub xyoo rau tom qab kuj txawm cia li tuaj ib tsob niag ntoo mas kuj tsis paub tias xyov yog tsob ntoo tsob txiv dab tsi lauj. Ces thaum no ces cia li tuaj kiag nyob rau ntawm nws tsob niag uas txoj niag kab uas tub ntsuag tso zis ntawd ntag lauj. Tuaj ces txawm cia li tuaj xaus rau tsob niag txiv ntawd ces cov niag kua zis no ces cia li mus yug tsob niag txiv hmab txiv ntoo ntawd lauj. Tab sis mas xyov yog nws tsob ntoo dab tsi ces thaum muaj zis yug li ntawd ces nws loj zoo zoo kawg nkaus li thiab ib nyuag xyoos tau ob xyoos xwb. Ces twb siab txij neeg, lawv tseem siab tshaj neeg lawm thiab lauj. Tab sis mas tsob niag txiv ntawd mas nws txi mas ub txi mas ib xyoos no txi ib ob lub xwb. Txi lawm ces tib tsob uas yog tias txi lub txiv twg ces ci nplas ho yeej yog tias leej twg tuaj pom los leej twg yeej hais tias ua cas ntxim qab ua luaj lauj. Tab sis mas lawv xav kiag tias ua cas yog tub ntsuag qias neeg no es cov neeg neeg zej zog puag pem uas lawv yeej paub hais tias nws ua tso zis tsw zis laus ntxiag li ntawd. Ces luag pom txoj niag kab ntawd hais tias yog cov niag zis yug xwb no ces yeej tsis muaj tus hais tias yuav los kab noj cov niag txiv uas zoo nkauj ci nplas li ntawd ntag no, luaj nrig ntawd ntag. Ces txawm nyob rau lub caij nyoog ntawd ces tub ntsuag los nws yeej paub hais tias tsob niag txiv ntawd los tuaj ntawm nws cov niag kua zis ces nws yeej tsis noj li thiab ntag. Txawm zoo li cas siav npaum li cas los nws yeej tsis noj, ces ib ob xyoos ntawd ces twb txi ob peb lub Tsuas yog tias nws siav siav ces cia li poob ces cia li rov qab lwj ces cia li kav liam xwb no na. Yus yeej paub yus tus kheej ces yus yeej tsis noj li. Ces thaum no ces tub ntsuag txawm nyob nyob lauj, nyob nyob cheeb tsam ntawd mas luag tuaj ze mas luag yeej tuaj txav tsis tau ze li lauj, vim tias tsw zis dhau lawm, tsw zis laus ntxiag xwb ntag lauj. Ces lawv tuaj txog mas lawv lug deb li deb xwb, yeej tsis muaj ib tug yuav los xauj tub ntsoj tub ntsuag nyob rau ntawm lub niag hauv paus txiv kaum pias txiv ncauv pias no li lauj. Ces twb nyob rau puag tom qab no lawm, tub ntsuag twb muaj hnub nyoog 17 18 xyoo lawm thaum no. Pw cuj ca hauv xwb lauj, thaum twg tshaib plab ces mus de ib lub txiv ncauv pias los noj xwb, ces tsuas yog haus dej rau xwb ntag. Ces tub ntsuag lub neej ces txawm nyob li no, tab sis mas nyob rau puag nram no mas kuj txawm muaj ib tug txiv huab tais. Nyob rau thaum ntawd txiv huab tais ces nws muaj ob tug ntxhais tab tom loj hlob tiav nkauj na. Ces nyob rau xyoo ntawd ces txiv huab tais mas nws ob tug ntxhais mas ib txwm nws yeej tsis pub tham hluas nraug li, nws yeej xav tias nws ob tug ntxhais mas yog ob tug ntxhais uas loj siab ntshua zoo nkauj ntxiag thiab ntag. Ces tus hlob no mas lub npe hu tias Nkauj See, ho nyob li ntawm tus yau ces Nkauj Ntxawm. Ces txiv huab tais tsis pub nkawd tham hluas nraug li, los txog rau thaum no ces twb yog hnub nyoog 17 18 xyoo los yeej tsis muaj ib tug hluas nraug, tsis tau chwv dua ib tug hluas nraug li. Ces niam thiab txiv los kuj paub tias ob niag hluas nkauj los yog tias ob niag ntxhais no hnub nyoog los kuj ntau lawm thiab, yog tias tseem tseg tshaj qhov no ntev tshaj qhov no ces ntshe yuav ua nkauj laug li lauj. Ces tab tom nyob rau xyoo ntawd ces yeej yog hais tias niam thiab txiv los kuj txhawj tias ib tsam laus lawm thiab cov tsis tau txiv yuav thiab no, ces thaum no ces tab tom txog lub caij lub nyoog uas lawv nqaum paj nqaum nruas nyob rau puag nrad. Mas cov tub npoj ntxhais hluas, cov tub huab tais ntxhais huab tais mas yeej hais tias tuaj nqaum paj nqaum nruas nyob rau puag nrad ib lub tshav, lub ntawd mas yeej yog lawv ua rau cov tub npoj ntxhais hluas tuaj nqaum paj nqaum nruas ntag no. Ces thaum no txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd kuj tias, O, neb ob tug ntxhais na, tam sim no neb loj hlob tiav nkauj lawm, neb ces yeej hais tias tiav nkauj ib yam nkaus lawm mas. Tam sim no wb ua niam ua txiv wb tsis muaj tub ne, tsuas muaj neb ob leeg ntxhais xwb. Yog tias leej twg neb ob tug no nyob rau xyoo no leej twg mus nrhiav tau ib tug vauv tseem ceeb, ib tug vauv muaj koob nrov npe, ib tug vauv muaj txuj muaj ci loj siab, ces tom ntej yog tias wb ob tug laus laus lawm ces yuav cia tus uas txim txiaj ntawd los ua huab tais kav lub teb lub chaw no na. Mas nyob rau xyoo no neb ob leeg neb cia li mus nrhiav txij nrhiav nkawm nyob rau puag nram chaw nqaum paj nqaum nruas puag nrad. Ces niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd kuj tso lus li no, ces hais tias nyob li ob hnub na, nyob li hnub no thawj hnub ces yog cia tus niam laus Nkauj See mus. Ces niam laus Nkauj See nws kuj txawm nrog rau ib tug ntxhais qhev, ces nkawd kuj txawm cia li ncaj qha mus nqaum paj nqaum nruas puag nram lawv qhov chaw nqaum paj nqaum nruas lauj. Mus ces yeej hais tias mus ib tav su ces kuj txog rau puag nrad, ces yeej hais tias ua si tib nyuag pliag zoj xwb ua cas txawm sis mus pom ib tug tub huab tais mas tib tug mas plab zais zis ho hnav cob xub ntxiag lauj, hnav muaj xa lees ntxiag ntag lauj. Nyob rau thaum no ces nyiam ciaj nyiam tuag ces cia li sib pom kiag ntawd ces txawm siv coj tus tub huab tais ntawd los txog rau puag pem no lawm ntag lauj. Los txog ntua puag pem no mas txiv thiab niam kuj cia siab kawg tias, Ub, me ntxhais Nkauj See, ua cas nyob rau zaum no koj yuav mus nrhiav tau tus txiv nom txiv huab tais mas cas yuav tsim nom tsim huab tais dua lauj? Me ntxhais Nkauj Ntxawm lauj, yog li tag kis ces koj mus na, koj mus saib koj yuav mus xaiv tau tus zoo li cas lauj. Ces tag kis hnub ob kiag xwb ntag lauj, txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd kuj txawm tias, Me ntxhais qhev, tam sim no ces koj cia li nrog kuv tus me ntxhais Nkauj Ntxawm mus na. Mus mas neb mus xaiv os, neb mus ces yeej hais tias mus mas txawm li cas los neb mus txog puag nrad mas neb txhob mus sab laug na, neb mus sab xis xwb os, muaj ob txoj kev tshuam xwb na. Ces niag ntxhais Nkauj Ntxawm ces nws yeej tsis tau xav yuav txiv li thiab, ces nws yeej tsis nco mloog li thiab, niag ntxhais qhev los nws nyob nws ib qho. Ces thaum twg yog mus ces mam li mus hais kiag niag ntxhais qhev, ces ntxhais qhev mam li nrog mus xwb no na. Ces niag ntxhais Nkauj Ntxawm ces nws yeej tsis mloog li lauj, tsis mloog luag qhia kev tias mus li cas rau li cas li lauj. Ces niag ntxhais Nkauj Ntxawm nws kuj txawm cia li mus, ces thaum ntawd nws mus txog puag nrad ces muaj ob txoj niag kev sib tshuam lauj, muaj ob txoj niag kev sib tshuam. Ces thaum no ces nco tsis zoo li lawm lauj, hais tias niam thiab txiv tias kom yog yus mus rau sab laug los sab xis lauj, niam thiab txiv tias kom mus rau sab xis. Tab sis mas yus nco tsis zoo ces nkawd cia li teb ncaj qha mus rau sab niag laug lauj, sab laug rau puag pem. Cas nkawd mus ces nce zus nce zus nce zus nce zus nce zus rau puag saud lauj. Ces thaum no nkawd mus ces yeej yog tias mus ces tshaib plab dhau lawm ces nkawd txawm muab nkawd cov niag mov noj tag rau puag nram tiaj no ua ib cas ib chim mus mus ces yeej yog tias mus cas tsiv tshwm lawm lauj, ntshav nqaum paj nqaum nruas li lauj. Ces ua cas nkawd mus mus ces yeej hais tias cia li nce mus txog rau puag pem tub ntsoj tub ntsuag lub niag tsev ces nkawd mus nce txog ntua puag saud tshaib tshaib plab kawg nkaus lauj. Mov los tsis muaj noj, dej los tsis muaj haus li thiab ces thaum no mus tshaib plab dhau lawm thiab. Ua cas nkawd mus txog ntawd es cas muaj tib lub niag tsev pheeb suab nyob rau ntawd mas tsw zis los ntxiag lauj, tsw iab khoob xwb. Ces ntxhais huab tais thiab tus ntxhais qhev ntawd kuj tias, Ua li cas nyob rau tsheeb tsam no cov mus tsw zis laus tag npaum li no, yog leej twg nyob rau qhov no lauj? Ua cas tus neeg no yuav mus tso zis tsw tag tsw nyaum lawg li no thiab, yog ua li cas tiag? Ces ntxhais huab tais mus pom ces nyob rau ntawm lub niag qab tsev ntawd ua cas tseem teev ib niag dej me me los rau ntawd ces los xaus nkaus rau ntawd muaj ib tsob niag txiv nyob rau ntawd mas tab tom txi lub txiv mas liab ploog xwb lauj. Luaj li nrig ntag ces tib lub ci nplas mas liab ploog xwb ntxim qab tshaj plaws. Ces ntxhais huab tais ntxhais nkauj ntxawm tias, Yog tshaib plab npaum no ces ntshai kuv mus de lub niag txiv ntawd rau kuv noj tso lauj. Ces ntxhais huab tais kuj txawm cia li ncaj qha mus ntag lauj, mus muab de kiag noj mas tib lub qab zib ntxiag ua cas tsw nyoos ntxiag thiab. Tshaib plab dhau lawm ces tsis quav ntsej txog li lauj, tsuas yog tsev txiv xwb ntag, tab sis mas tib lub mas yeej hais tias qab zib ntxiag thiab tsw tsw nyoos. Ces cia li muab niag txiv ntawd noj tag ces thaum no ces noj noj txiv tag thaum no thiaj li mus saib hauv tsev ua cas muaj tib tug tub hluas pw tib tug zoo cas plaub ntxhov nphoov os, tib tug mas plaub hau ntev ncuv hnav rooj khaub ncaws khaub khaub hlab kawg nkaus li. Ces thaum no niag ntxhais huab tais nws kuj pom dheev ces nws kuj tias, Ua, ua cas tseem muaj ib niag tub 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 nkeeg es pw cuj ca rau hauv xwb, tsis yog nws muaj mob li cas los cas? Ces nkawd kuj hais tias, Ub, ntshai pliag nws hnov los thiab. Ces thaum ntawd nws pw cuj ca ntshe yog tub ntsuag tsaug zog lawm. Ces nkawd cia li kav liam hais tias yog ib tsam nws hnov thiab ces zaum no ces nkawd ho noj nws lub niag txiv tag lawm thiab lauj. Ces nyob rau thaum no ntxhais huab tais thiab tus ntxhais qhev nkawd cia li ncaj qha rov qab ua caj so nciav rau puag nram rov qab no los rau puag nram no, ua nchiav taw los rau puag nram no lawm. Los ces nyob rau hnub ntawd ces ub, nkawd txawm cia li tsis mus txog rau puag nram tshav lauj, tshav nqaum paj nqaum nruas. Nyob rau thaum ntawd nkawd cia li los rov qab los txog rau puag pem vaj pem tsev ces twb tsaus ntuj ib chim. Ua cas los txog ces ob tug mas sab tsis sab lawm. Ces niam thiab txiv hais tias, Me ntxhais, ua li cas koj twb yog tus me ntxhais nkauj ntxawm zoo nkauj tshaj plaws, cas nyob rau zaum no koj tseem rov qab los qhuav li qub xwb na me ntxhais? Es yog hluas nraug tag lawm los cas, cas koj ho yuav los qhuav li koj na? No ces thaum no ces niag ntxhais nkauj ntxawm tias, Niam thiab txiv, ua cas wb mus tsis pom lub tshav nqaum paj nqaum nruas li? Wb mus ces cia li mus tshwm rau lub niam tsev me me ces nyob rau thaum ntawd ces tib lub mas wb mus txog ntawd mas tsw zaum ntxiag xwb, twb tsis muaj chaw nqaum paj nqaum nruas li. Ces niam thiab txiv thiaj tias, Ua, es yog li ntawd neb mus txoj kev twg na? Neb mus txog puag nram kev sib tshuam ntawd neb mus rau sab laug sab xis? Ces niag ntxhais nkauj ntxawm tias, Niam thiab txiv, neb twb hais tias kom mus rau sab laug no ne. Ces niam thiab txiv tias, Me ntxhais, cas koj tsis txim txiaj li os? Kuv twb hais ntsia ntsees rau koj lub pob ntseg ua cas koj tseem mus rau sab laug thiab na? Twb tias mus rau sab xis rau puag nrad na ne. Ces thaum no niam thiab txiv los kuj cia siab tias, Nws yog ib tug ntxhais zoo nkauj ces ntshe nws yuav mus tau tus uas txim txiaj thiab tau ib tug zoo neeg. Tab sis mas thaum kawg tseem tau tib tug rov qab los qhuav xwb no ces tsis tau dab tsi. Ces nyob rau thaum no ces tus ntxhais hlob ua Nkauj See ces txawm tau lawm lauj. Tau tab sis mas nyob li ntawm uas ib xyoos ntawd ces twb txog lub caij nyoog uas lawv nqaum paj nqaum nruas ob hnub xwb ces txawm siv lawb lawm. Ces tos lwm xyoo lawm xwb lauj no ces thaum no ces niam thiab txiv tias, Me ntxhais nkauj ntxawm, koj ces tsis txim txiaj ces nyob rau zaum no Twb qhia npaum li ntawd los mus tsis yog lawm thiab ces lwm xyoo mam li mus xaiv dua lauj. Ces niag ntxhais nkauj ntxawm tias, Ua li ntawd los mas lwm xyoo kuv mam li mus. Ces niag nkauj see ces nws cia li tau yuav txiv lawm thiab no na. Tab sis mas nws niag txiv uas yog niag tub huab tais, niag tub huab tais ces niag tau tau zoo ces yeej tsis ua ib txog qav tsis ua ib txog num li. Ces lam loj plab zais dawb xwb, kev kawm kev txawj kev ntse twb tsis muaj li los ces txiv huab tais kuj tseem xav tias ntshe nws tseem yau, cia lwm hnub seb nws ho coj li cas rau li cas. Ua cas yuav yog ib niag tub tsis muaj txuj ci dab tsi, ib niag vauv tsis muaj txuj tsis muaj ci dab tsi li lauj. Ces ua cas nyob nyob los tau plaub tsib hlis rau tom qab xwb lawm, niag ntxhais nkauj ntxawm ces nws cia li ua qaug qav lauj. Noj mov ces ntuav ub iam li lauj, tsis paub tias xyov yog ua li cas li thiab. Niam thiab txiv mus rau niam laus los yeej tsis ua li cas, txhua leej txhua tus yeej tsis ua li cas li. Tab sis mas niag ntxhais nkauj ntxawm mas niam ntuav ub iam li lauj. Ces thaum no niam huab tais thiab txiv huab tais thiaj tias, Ua li cas me ntxhais, ua cas koj ntuav li koj? Ces niag ntxhais los nws kuj tsis paub li thiab, nws kuj txawm tias, Ua niam, tsis paub xyov yog ua li cas li. Ua cas nyob rau zaum no kuv hnov tej no mas niam tsw tsw ntxhiab li, xyov yog ua cas lauj, kuv xeev siab kuv thiaj li ntuav li no xwb os. Ces lawv los kuj tsis tau xav tias nyob rau zaum no tus ntxhais huab tais no nws yuav muaj me nyuam li thiab no na. Nws tias yeej tsis tau tham ib tug hluas nraug li ntag, yeej tsis tau nrog ib tug hluas nraug nyob li thiab, ces yeej tsis muaj txoj kev xav tias ntshe nws yuav muaj me nyuam tau thiab. Ces dhau plaws qhov ntawd los ces ua cas plab loj zus loj zus lawm, xya yim lub hli tuaj xwb ces plab ces txawm siv su nphoob tuaj lawm lauj. Ces niam thiab txiv kuj txawm paub lauj, ces niam huab tais thiaj li hais tias, Ub, me ntxhais, ua cas koj yog ib tug me ntxhais cas koj tsis txim txiaj li? Koj nyob rau hauv no koj tseem mus deev leej twg muaj me nyuam thiab, tam sim no koj lub plab yuav tib lub nruj nreem mas loj nteev li koj. Cia li qhia los tam sim no na, seb koj mus deev tus neeg twg ces tam sim no cia li tuaj coj koj mus xwb na. Koj yog ib tug ntxhais, wb ua niam ua txiv wb cia siab tshaj plaws, ua cas nyob rau zaum no koj yuav yog ib tug neeg mus liam tag npaum li koj li? Koj tsis txim txiaj tsis mloog lus li no. Ces ub, nkauj ntxawm ces yeej hais rau niam thiab txiv, Niam thiab txiv, kuv yeej tsis tau nrog leej twg pw li hos, ib sim neej kuv yeej tsis tau tham dua ib tug hluas nraug, neb twb paub ne, kuv yeej tsis tau nyiag mus tham mus deev leej twg li niam thiab txiv. Ces niam thiab txiv los ib txwm nrog nws tus ntxhais nyob ces yeej paub tias nrog nws nyob nrog nws pw ib lub vaj ib lub tsev xwb ces yeej tsis pom nws tus ntxhais mus tham ib tug hluas qhov twg li thiab lauj. Ces ua rau cov neeg zej zog nyob rau lub vaj loog los yog tias nyob rau hauv paub txhij paub txhua ces thaum no niam thiab txiv los puas koob puas npe lauj. Ces niam thiab txiv huab tais txawm cem cem nkawd tus ntxhais nkauj ntxawm hais tias ua cas ntxhais nkauj ntxawm yuav tsis txim txiaj li, es cia li yuav mus muaj leej twg me tub me nyuam li no thiab lauj. Tab sis mas nyob rau thaum ntawd ces ub txawm hais tias kav liam lauj, txawm zoo li cas los nyob rau thaum uas yug los seb yog tub los yog ntxhais. Ces tau cuaj lub hli kiag los rau tom qab xwb ces niag ntxhais kuj txawm cia li yug tau ib tug tub mas yeej hais tias loj siab pham nphoov dawb paug thiab ntag. Ces thaum uas puv kiag lub hli xwb ces niag me nyuam mas quaj tsis quaj, quaj tas hnub tas hmo li lauj. Ces kom txiv neeb txiv yawg tuaj saib ces txiv neeb txiv yawg hais tias, neb tus me nyuam no mas tam sim no ua li no lauj, txiv huab tais thiab niam huab tais na, neb tus ntxhais tus me tub no mas nws nrhiav nws txiv no lauj, mas tam sim no yog tsis tau nws txiv ces ntshe nws yeej tsis ntsiag ib sim neej li. Ces lawv thiaj tias, yog zoo li no seb yuav ua li cas xwb ntag. Ces txiv huab tais ces kuj txawm tso xov mus thoob zej thoob zos txhua lub zej txhua lub zos lawm, hais tias tsuav yog txiv neej xwb ces nyob rau zaum no seb yog leej twg tuaj ces tus uas yog tias tus me nyuam no tseem taij mus rau tus uas txiv neej twg ces tus ntawd yuav tsum yog uas tus me nyuam ntawd txiv xwb ntag no na. Ces nyob rau thaum no ces txiv huab tais tso lus li no tuaj lauj, cov tub huab tais mus rau cov neeg zej zog niam txiv laj mej pej xeem tsuav yog txiv neej xwb, tsuav yog 10 xyoo ces mus xwb ces tuaj tag nrho li ntag no. Tus tuag tuaj txog mas ntxhais nkauj ntxawm mas zoo nkauj li zoo nkauj lauj. Txawm tsis yog nkawd me tub me nyuam los leej twg tuaj pom yeej xav tias zaum no yog tias tus me nyuam ntawd kam los yus ces ntshe zaum no txawm Tsis yog yus roj yus ntshav los cia li yuav ntag lauj. Tau ua ib tug tub huab tais los tom ntej mas tau ua ib tug vauv huab tais lauj no. Ces thaum no ces txhua leej txhua tus tuaj, tus me nyuam ntawd ces yeej tsis quav ntsej txog li ntawd, tuaj ces plhe ncauj rau mas haj yam quaj nrov xwb. Ces kom tuaj thoob zej thoob zos lawm, cov zos nyob ze rau ntawd ces tuaj txhij tuaj txhua li lawm lauj, tsis muaj leej twg li lawm lauj. Ces nyob rau thaum no ces thiaj li noog cov tswv zej tswv zos tias, nej cov zej cov zos seb nyob li lub zej lub zos twg ces seb tshuav tus txiv neej twg tsis tau tuaj no. Ces cov tswv zej tswv zos txhua leej txhua tus lawv kuj tias, peb cov neeg ces tag li no li lawm na, yeej tsis muaj lwm tus li lawm ntag. Mas txawm hais tias tsuav yog txiv neej xwb ces tag li no li lawm. Ces txawm muaj ib niag txiv tswv zej tswv zos nyob rau lub niag zos uas thaum ntawd tub ntsuag nyob. Ces niag tswv zos ntawd nws kuj txawm tias, txiv huab tais lauj, tam sim no mas nyob rau peb lub zos mas tshuav ib tug mas tub ntsoj tub ntsuag. Niag tub ntsuag ntawd mas yog ib niag tub nkeeg tshaj plaws li, tsis nyob rau peb lub zej lub zos lawm thiab, tab sis mas yav tas los nyob rau peb lub zej lub zos. Tub tub nkeeg kawg nkaus li thiab, ces peb cia li muab nws ntiab coj mus nyob rau puag nram hav zoov hav tsuag mas puag nrad mas nws mus nyob ib leeg puag nram tsob niag txiv uas ncuav pias loj loj rau puag nrad lawm lauj, mas tshuav nws tib leeg lawm xwb lauj. Ces thaum hais kiag li no ces niag ntxhais huab tais ntxhais nkauj ntxawm ntawd nws kuj txawm hnov kiag tias, yog niag thaum ntawd wb mus nyob rau ntawm tsob niag txiv ncuav pias loj loj uas nkawd mus noj lub niag txiv liab ploog siav siav ntawd lawm lauj. Ces thaum no ces ua cas txiv huab tais thiaj tias, yog li ntawd mas txawm li cas los tub mab tub qhe na, nej cia li mus coj tuaj no. Ces thaum ntawd ces lawv yeej paub tias txoj niag kev nrad uas txoj kev tshuam sab laug nrad mas mus rau puag pem tub ntsuag lub niag tsev lawm ntag no. Ces thaum ntawd tub mab tub qhe thiaj li mus txog ntua puag nrad, tub mab tub qhe thiaj li mus txog ntua. Mus txog mas tsw zis laus ntxiag, lawv mus txog ces yeej nyob tsis taus li thiab, tab sis mas txawm li cas los txiv huab tais txib tuaj lawm ces yuav tsum tau mus li thiab ntag. Ces cov niag tub mab tub qhe thiaj li mus txog ntua mas mus txog ntua tseem khob qhov rooj ntawd tig tig tag tag li ntawd ces thiaj li tias, Ua, tub ntsuag lauj, niag ntsuag tub nkeeg, tam sim no koj cia li mus rau puag nrad, txiv huab tais muaj lus nrog koj tham no lauj, koj cia li mus tam sim no, yog koj tsis mus mas txiv huab tais yuav muab koj tua pov tseg ntag. Ces tub ntsuag thiaj tias, Tub mab tub qhe, uas yog tias nej tuaj muaj tus xwm dab tsi ua cas nej tuaj maj tuaj rawm los yog tias tuaj phov cuag li nej yog ua li cas tiag no? Ces txiv huab tais thiaj tias kom peb tuaj coj koj mus mas tam sim no txiv huab tais tus ntxhais nkauj ntxawm muaj ib plab me nyuam, mas yeej yog tias yug tau ib tug tub mas tus me nyuam quaj kawg kiag li mas tam sim no txiv huab tais cia li kom cov neeg zej neeg zos txhua leej txhua tus tuaj txhij tuaj txhua mas yeej tsis muaj tus me nyuam ntawd yuav los li. Ces koj cia li mus tam sim no, yog koj tsis mus mas txiv huab tais yuav muab koj txiav caj dab ntag no. Ces tub ntsuag tias, Kuv niag khaub khaub hlab li kuv tsis mus li os. Kuv niag tub nkeeg npaum no yuav cas yog txiv huab tais na, kuv ib txwm nyob no kuv yeej tsis tau mus qhov twg li na, kuv ces noj cov niag txiv ncuav pias no tas hnub tas hmo xwb. Ces cov niag tub mab tub qhe tias, Cia li mus xwb, yog tias tsis mus mas tsis tau tsis tseev li ntag, zaum no txiv huab tais yuav tuaj muab koj txiav caj dab ntag lauj. Hais hais lawv tub ntsuag ua tsis tau li cas, ces tub ntsuag tias, Nej hais npaum li nej los mus los mus xwb tiag. Ces nyob rau thaum ntawd ces tub ntsuag ces nws mus, ces nyob rau thaum no ces nws kuj paub hais tias tshaib plab dhau lawm. Ces nws txawm mus de taug kiag lub niag txiv ncuav pias mas tib lub liab ploog, txawm tias ib tsam ces txiv huab tais lawv tsis pub mov rau nws noj thiab, ces nws tshaib tshaib plab txawm tias tau noj. Ces nws txawm muab lub niag txiv ncuav pias ntawd nqa muab rau nws niag hnab kaub laub ces nqa rab niag hneev mus xwb, ces nyob rau thaum no mus txog ntua puag nrad lawm. Ces mus txog ntua, ces nws kuj txawm muab niag txiv ncuav pias thau los nqa rau ntawm tes, tib lub liab ploog mas yeej hais tias ntxim qab kawg nkaus li thiab. Ces mus txog ntua ces txiv huab tais lawv thiaj tias, Ub, coj niag tub ntsuag ntawm koj los, cas los txog mas tib tug khaub hlab nyo, plaub hau ntev ncuv ho txawm ris rau niag hnab nqa rawv niag txiv ncuav pias xwb. Ces los txog ntua ntawd ua cas niag me nyuam ces cia li ntsia plho, cia li ntsia kiag ces cia li muab ob sab tes ces yeej hais tias cia li ua cev tes ncuv mus rau tub ntsuag lauj nyob rau zaum no. Ces thaum no niag me nyuam ces cia li twb yog hais tias ib lub hlis ob lub hlis ntawd, ces cia li cev tes ncuv mus rau tub ntsuag, ces thaum no tub ntsuag los tsis nkag siab tsis to taub tias yog ua li cas li thiab. Cov neeg zej zog mus rau txiv huab tais niam huab tais lawv, ces ua ntsej muag tuag tag, ces lawv thiaj tias, Ua cas tus me nyuam no cia li cev tes ncuv mus rau tub ntsuag li na, yog ua li cas lauj? Me ntxhais, tsis yog koj mus deev rau tub ntsuag los cas lauj? No ces thaum ntawd ces niag ntxhais nkauj ntxawm nws ua tsis tau li cas lauj. Ces niag ntxhais nkauj ntxawm nws kuj txawm hais kiag rau niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, niag tub ntsuag no ces yog niag puag thaum ntawd wb mus pom nws lub tsev ntag. Es nyob rau nram nws qab tsev mas muaj ib tsob niag txiv mas txij lub txiv mas liab ploog ci nplas xwb, ces kuv tshaib plab dhau lawm. Ces kuv cia li mus de kiag lub txiv ntawd noj mas yeej hais tias kev tsw qab ntxiag ho tsw nyoos ntxiag. Mas nyob rau zaum no kuv noj tag lub niag txiv no ces ntshe tej zaum yog lawm lauj. Ces tub ntsuag tias, Ob, koj tuaj de lub txiv ntawd noj lawm los puas yog? Tos li kuv ho tsis pom lawm, yog kuv xav tias ntshe nws siav siav nws cia zeeg nws poob lawm xwb. Tab sis mas yeej tsis pom nyob rau av li thiab, yav tas los mas nws poob ces cia li lwj tag xwb na, txhua niaj txhua xyoo, tab sis mas xyoo no cia li tsis pom. Yog koj tuaj noj lawm puas yog? Tsob niag txiv ntawd mas yog kuv tso zis nyob rau ntawd lawm, ua niag uas kwj deg ntawd ces yog kuv cov zis tuaj yug tsob niag txiv ntawd xwb. Ces thaum no ces ntxhais huab tais thiab cov txiv huab tais niam huab tais mus rau txhua leej txhua tus ces lawv thiaj ntaus nqi tias yog lawm lauj. Yog li mas yuav tsum yog tub ntsuag no me nyuam no lawm lauj, vim tias tsob txiv ntawd ces ntshe ntxhais huab tais mus noj tag ces cia li ua cev xeeb tub ces thiaj li muaj me nyuam li no. Ces thaum paub li no thiab ces txiv huab tais niam huab tais mus rau txhua leej txhua tus txais tsis tau tub ntsuag yuav los ua txiv huab tais tus vauv lauj. Ces txiv huab tais thiaj tias, Ua cas koj niag me ntxhais nkauj ntxawm no cas koj tsis txim txiaj, nyob rau zaum no koj cia li mus yuav nws ces mus lauj, neb yuav mus nyob rau qhov twg ces neb kav tsij mus lauj. Ua rau kuv ua txiv ua niam puas koob puas npe, yog ib tug huab tais muaj koob nrov npe tag npaum no, ua cas koj tseem mus ua ib tug ntxhais lwj liam tag npaum no, cia li mus noj tub ntsuag lub txiv, tsam no muaj tub ntsuag me nyuam no lawm ces tam sim no ua li no lauj, tub mab ntxhais qhe lauj, nej cia li mus npaj ib lub nkoj ces peb cia li muab nkawd ob niam txiv nrog rau nkawd tus me nyuam tso rau dej tshob mus xwb, yuav mus txog qhov twg los lawv mus nyob rau qhov twg, mus nres rau qhov twg ces lawv nyob rau qhov ntawd xwb ntag lauj. Thaum no ua tsis tau li cas lauj, lawv cia li muab niag ntxhais huab tais ntxhais nkauj ntxawm rau tub ntsuag, ces tub ntsuag tsis paub ua li cas thiab. Tub ntsuag tias, Ob, kuv yog ib tug neeg txom nyem, tub ntsoj tub ntsuag, kuv yog ib tug tub nkeeg npaum no kuv twb tsis ua noj ua haus, kuv cas yug tau neb tus ntxhais nkauj ntxawm os no. Ces thaum no txiv huab tais tias, Tau tsis tau los tam sim no yog koj poj koj sev lawm, kuv puas koob puas npe lawm lauj, nyob rau zaum no tus ntxhais no ces tsis xav tias yog kuv tus li lawm, koj tus poj niam koj tus me nyuam xwb ntag lauj. Ces cia li kom tub ntsuag cia li coj mus xwb. Ces thaum ntawd lawv kuj hlub thiab hais tias yog yuav mus nyob rau puag nrad ces ua rau neeg paub txij paub txhua. Ces txiv huab tais thiaj tias, Ua li no nej cia li mus txua kom tau lub nkoj, peb hnub tom ntej no ces cia lawv peb txiv tub peb niam tub no mus rau puag nram rau tus dej no mus, yuav poob mus rau hiav txwv los xij peem lawv li xwb ntag no. Ces thaum no lawv txua tau peb hnub, hnub thib peb tau kiag lub nkoj, ces cia li muab rau tus niam dej loj ntawd tshoob mus lauj. Ces tub ntsuag mas pw cuj cai nyob rau saum lub nkoj xwb, nkawd ob me niam tub ntxhais nkauj ntxawm thiab tus tub ces yeej yog tias saib lub nkoj, caij saum lub nkoj mus mas dej mas yeej yog tias laim ntoom mus dub nciab nciab xiav lug mus lawm xwb. Ces lawv mus ces yeej hais tias mus tau peb hnub ces nyob rau thaum no mus poob kiag rau lub hiav txwv lawm, ces lub nkoj ces cia li mus. Ces thaum ntawd lub niag nkoj ces nws cia li mus, ces cia li mus nres nyob rau ntawm lub niag hav puam txwv uas yog lub niag hav suab puam xwb. Ces tsuas muaj hav zoov hav tsuag mas yeej hais tias ntsuab xwb xiab rau puag tod, tab sis mas yog hav suab puam xwb na, hav suab zeb xwb. Ces tshav los kub li kub lauj. Ces niag poj niam nws kuj txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Ob, koj txiv tub ntsuag, zaum no ces tuaj txog rau qhov no lub nkoj cia li los nres rau qhov no lawm ces peb cia li mus nyob rau lub niag hav suab puam no lawm xwb lauj, tsis paub mus rau qhov twg lawm, mus lam mus noj tej niag ntsis hmab ntsis ntoo. Txawm hais tias yuav muaj me nas me noog los nyob rau zaum no koj twb muaj rab niag hneev ces koj mus tua nas tua noog rau kuv peb noj xwb lauj no. Ces tub ntsuag niag tub tub nkeeg kawg nkaus li thiab. Ces tub ntsuag niag tub ntsuag tub nkeeg no nws kuj txawm hais tias, Ntxhais huab tais lauj, nyob rau zaum no ces koj mus ua ntej tod, kuv pw nyob rau ntawm niag nkoj no ib pliag txaus kuv mam lawv qab los lauj. Ces niag poj niam cia li muab txoj niag hlua khi kiag rau puag tim lub niag hauv paus ntoo, ces lub niag nkoj ntawd nyob tib pob rau ntawd xwb, ces tub ntsuag pw cuj ca nyob rau saum lub niag nkoj. Ces thaum ntawd ces niag poj niam uas yog ntxhais nkauj ntxawm cia li coj niag me nyuam mos mos liab coj mus nkaum rau puag tom lub niag hauv paus ntoo, ces tub ntsuag tseem pw pw ib nyuag chim zoj. Ces tub ntsuag mam li mus lauj, tub ntsuag mam li mus txog puag tod, tub ntsuag mam li mus mas noog mas coob li coob lauj. Ces tub ntsuag nqa rab niag hneev npam ntawd mus tua tau ob niag noog. Ces tub ntsuag cia li coj los dob tsuag tsuag, ces txawm cia li rauv taws muab ci mas tib tug daj rhwb rhuv rau nws poj niam noj tag nrho xwb, ces nws tub tub nkeeg ces cia li mus haus dej tag nrho. Ces tub ntsuag cia li mus pw nyob rau tom lub cov niag hav suab puam uas yog tias muaj ib tsob niag qab ntoo nyob rau puag tod lam thab lug. Ces tub ntsuag pw, ces pw cuag niag tuag lawm xwb lauj. Ces tab tom thaum ntawd muaj ib niag uab lag, niag uab lag ntawd mas loj tsis loj li. Ces tub ntsuag mas nyob hauv no mloog mas hnov quaj mas quaj nrov cuag dab tsi puag saud tuaj xwb, quaj uab lag uab lag uab lag no ces quaj puag saum qaum ntuj tuaj, saum ntuj tuaj. Ces thaum ntawd tub ntsuag yeej tsis xav txog hais tias niag uab lag ntawd ntshe nws pom tau tias tub ntsuag yog ib niag neeg es tuag ces nyob rau hauv ces uab lag mas yeej pom tsis tau li os. Uab lag mas noj cov niag neeg thiab cov niag tsiaj uas lwj lwj tuag mas yeej hais tias pes tsawg hnub tsuas yog tias yog tseem yog nqaij yog kas los yeej noj tag li. Ces niag uab lag ntawd pom tub ntsuag pw rau hauv ces ntshe nws xav qhuas ntshe yog niag neeg tuag lawm ces nws cia li ya los lwm ob peb lwm ob peb lwm ob peb ncig ob peb ncig. Ces ya qis zus qis zus qis zus qis zus los lawm. Thaum no ces tub ntsuag mloog ua cas niag uab lag no cia li ya los ntshe yuav los noj yus los cas lauj. Tib tug uab lag mas loj tsis loj dub nciab. Ces thaum no tos nco xwb ua cas tib pliag zoj xwb, ua cas niag uab lag ces nws xav qhuas ntshe tub ntsuag tuag lawm no ces tos nco txawm siv ya los txog ntua ces los ua muab ob sab niag tes rub tsuag tsuag khawb tub ntsuag lub niag tsho ces thaum ntawd tub ntsuag, niag uab lag no nws los noj kuv tiag lauj. Tub ntsuag thiaj li nyem kiag nws caj dab ces thaum no nws niag uab lag los yeej tsis tso tub ntsuag, tub ntsuag los yeej tsis tso niag uab lag li thiab. Ces tub ntsuag ces tuav tau niag uab lag caj dab los sib zog nyem ces thaum no uab lag ua tsis tau paj, uab lag yuav tuag tiag tiag. Ces niag uab lag cia li hais tias, koj yog leej twg lauj? Thov koj cia li tso kuv los, yog koj tsis tso kuv zaum no kuv tuag tiag tiag lauj no. Ces tub ntsuag thiaj, ua cas koj tus ntsej muag uab lag ntawm koj, koj ua cas koj cia li los muab kuv ua li no? Ces uab lag thiaj tias, kuv xav qhuas ntshe koj yog ib niag neeg tuag es koj pw tib pob rau no es kuv thiaj li los noj koj no, tab sis mas koj tseem tsis tau tuag, thov tso kuv lauj no. Ces niag tub ntsuag los kuj xav tias, o, niag uab lag loj npaum no. Ces tub ntsuag thiaj, koj tus ntsej muag uab lag ntawm koj, koj xav tias koj yuav noj kuv no puas yog? Nyob rau zaum no kuv muab koj nyem caj pas no ces koj kawg tuag ces kuv yuav noj koj lauj. Txawm li cas los kuv yuav noj kom tau koj xwb ntag, koj yog ib tug loj npaum no mas ntshe yuav kav kuv poj niam wb noj ob peb hlis lauj. Ces niag uab lag ces nws kuj txawm cia li thov thov tub ntsuag, thov koj tso kuv lauj, qhov no mas tsis yog tias kuv txhob txwm yuav los noj koj, kuv yuav hla teb hla chaw ua cas los pom koj ces kuv cia li xav tias ntshe koj tuag lawm kuv los muab koj xwb, thov tiag tiag lauj. Ces hais npaum li cas los tub ntsuag yuav muab niag uab lag tua noj xwb xwb nkaus li vim tias niag uab lag loj heev no ces yuav kav tub ntsuag thiab tub ntsuag poj niam thiab me nyuam noj ib nyuag ntu mus rau tom ntej. Ces niag uab lag nws kuj hais tias, thov tiag tiag, thov tiag tiag lauj tij laug ntsuag lauj, thov koj lauj, koj tso kuv lauj, nyob rau zaum no koj xav tau dab tsi, nyob rau zaum no yog tias koj tso kuv, kuv mam qhia ib yam dab tsi rau koj lauj no. Ces niag uab lag hais li ntawd ces tub ntsuag tias, ua, koj yuav muaj dab tsi, koj yuav qhia dab tsi rau kuv? Ces niag uab lag tias, koj tso kuv tso, koj tso kuv kuv mam li mus nqa los rau koj no. Ces thaum no tub ntsuag los kuj ntse lawm. Tub ntsuag kuj txawm hais rau niag uab lag tias, ua, yog tias kuv muab koj tso ces koj kuj mus koj tsis los lawm los pob no. Ces thaum ntawd ces tub ntsuag thiaj tias, yog hais tias koj yuav hais li koj mas, tam sim no kuv nrog koj mus xwb ntag, cia kuv caij koj es koj mus xwb, koj yuav tsum mus nqa kom tau qhov ntawd los ces wb ob leeg mus ntag. Ces niag uab lag kuj txawm hais tias, ua, yog tias koj yuav muab kuv tua tiag tiag, yog tias koj kam nrog kuv mus los mus lauj, nyob rau zaum no tsuav koj tsis tua kuv xwb ces nyob rau zaum no kuv mam li thauj koj mus los tau. Ces niag uab lag no thiaj li thauj kiag tub ntsuag mus, ces thaum no thauj mus ua cas mus txog rau puag tim ib lub roob tsuas mas siab li siab ub. Nyob rau puag tom hav plawv hiav txwv xwb ces thaum no mus txog ntua ces niag Uaj Lag thiaj hais tias, Tub ntsuag lauj, los yog tias tij laug ntsuag lauj, nyob rau zaum no mas tam sim no lauj, los txog ces qhov no xwb tiag, qhov uas kuv coj koj tuaj hais tias kom koj cia li tso kuv es kuv coj koj los nqa lub no na. Tub ntsuag saib kiag yog tej niag lauj kaub dab rhuv xwb no ces thaum no tub ntsuag tias, Lub niag no xwb zoo ua dab tsi? Lub niag no ces koj tab tom thauj kuv tuaj ces nyob rau zaum no kuv nqa mus ces kuv muab koj tua ces kuv muab koj hau rau niag lauj kaub no rau peb noj ntag hos. Ces niag Uaj Lag no thiaj li tias, Thov koj lauj, qhov kuv tuaj mas tsis yog tias yuav kom koj tuaj nqa lauj kaub no mus muab kuv hau rau nej noj lauj. Tab sis lub lauj kaub no mas raws li kuv paub kuv ib txwm ncig nyob rau cheeb tsam no mus mus los los mas lub lauj kaub no ib lub koj xav tau dab tsi mas tau tag nrho lauj tij laug lauj. Ces tub ntsuag tias, Puas yog mas, koj lam dag kuv xwb puas yog? No ces thaum no tub ntsuag thiaj tias, Yog li ntawd, cia nqa mus rau, nqa mus txog puag tod yog tias tseem ua tsis tau ces nyob rau zaum no ces kuv yuav muab koj hau kiag nyob rau lauj kaub no rau peb cov niam tub noj xwb ntag. Ces niag Uaj Lag kuj tias, Yog tias koj hais npaum ntawd los ua li ntawd lauj, tam sim no ces ua li koj hais ntag. Niag Uaj Lag thiaj li thauj kiag tub ntsuag rov qab los txog ntua puag tom no ces Uaj Lag coj los ces tub Uaj Lag thiaj tias, Lub lauj kaub no mas raws li kuv paub kuv pom mas yog lub lauj kaub uas koj xav tau dab tsi ces tau lauj, mas koj xav tau mov noj los koj cia li rauv taws rau ces koj cia li tias mov nyob rau zaum no tshaib plab lawm ces thov kom koj cia li ua kom tau ib lauj kaub mov rau peb noj lauj no ces tau xwb. Ces tub ntsuag sim ntawd lawm, tub ntsuag rauv taws rau ces tub ntsuag rau dej rau ua cas tib pliag zoj xwb tub ntsuag txawm cia li hais tias, Lauj kaub lauj, nyob rau zaum no koj cia li los ua kom tau ib lauj kaub mov rau peb cov niam tub noj lauj. Ua cas tib nyuag pliag zoj xwb ua cas txawm siv tawm kiag ib co pa laus, tib co mov lauj kaub mov mas yeej yog tias qhib kiag lub hau ces mov ces yeej dawb paug, mas siav mas yeej tias muag mos nyoos xwb ntag los. Thaum no tub ntsuag thiaj tias, Uaj Lag, ua cas koj paub hais tias zoo li no thiab? Ces Uaj Lag tias, Kuv paub los mas, lub niag lauj kaub no kuv ib txwm pom lawm mas yeej yog tias nws muaj txuj muaj ci npaum no kuv thiaj li qhia koj. Ces nyob rau zaum no koj cia li tso kuv lauj no ces thaum ntawd ces tub ntsuag cia li tias, Yog tias lub lauj kaub no leej npaum li no thiab ces tso los tso lauj, koj yuav mus qhov twg los koj kav tsij mus, txij li no mus mas koj tsis los pom kuv nyob rau zaum no mas koj tseem los no, yog tias tseem los ces kuv muab koj hau kiag lub lauj kaub no rau peb noj ntawd lauj. Ces niag Uaj Lag nws kuj tias, Ua li ntawd lauj tij laug ntsuag lauj, txij no mus mas kuv mam li tsis los ib zaug ntxiv li lawm. Thaum no tub ntsuag ua tau tib lauj kaub mas mov mas qab li qab rau lawv cov niam tub noj lauj. Ces tus ntxhais huab tais los yog ntxhais hluas nkauj ntxawm thiaj tias, Tub ntsuag, zoo kawg nkaus lauj, nyob rau zaum no ua cas tus Uaj Lag no tseem coj koj mus nqa tau lub lauj kaub no thiab? Yog npaum li Uaj Lag hais ces zaum no peb tsis muaj tsev nyob ces koj sim thov saib puas tau ua vaj ua tsev rau peb nyob lauj. Ces tub ntsuag thiaj li hais kiag rau lub lauj kaub tias, Ob, lauj kaub lauj, nyob rau zaum no peb tsis muaj tsev nyob es koj ua kom tau ib lub vaj ib lub tsev loj li loj dav li dav nyob rau ntawm lub hav suaj puam no peb nyob lauj. Ces tos nco xwb tub ntsuag hais tag nrho li ntawd ua cas tib pliag ces txawm siv ua tau tib lub tsev mas tsev zeb tsev tsua loj li loj dawb paug nyob rau puag tom lub puam txwv rau puag tod. Ces cov neeg nyob rau puag pem zej zog ua cas tib hmo tag kis xwb lawv saib ua cas tib lub tsev zeb tsev tsua mas loj tsis loj nyob rau puag tom lub puam txwv puag tod. Ces lawv kuj hais tias ntshe yuav ua ntiaj teb yuav ua npog los cas ua cas cia li muaj ib lub tsev rau puag tod, tsis yog tias zaj tuaj ua vaj ua tsev rau puag tod los cas lauj. Nyob rau puag tim no saib mus rau puag tid mas pom tib lub mas ci ntsa iab rau puag tid xwb. Ces neeg zej zog los yeej mus tsis txog li thiab no lauj, vim tias lub hav hiav txwv ntawd mas loj heev, muaj zaj muaj tej niag tsiaj nyob rau hauv ntses mas yeej hais tias loj li loj xwb ces yeej tsis muaj peev xwm yuav mus txog li. Ces nyob rau thaum no ces nkawd ob niam txiv kuj pom tau tias lub lauj kaub no pab tau nkawd txhua tsav yam lauj. Ces tub ntsuag thiab ntxhais huab tais nkawd thiaj tias, yog tias npaum no ces tam sim no sim hais saib puas tau nyiaj tau kub lauj. Ces tub ntsuag thiaj li hais tias yog li ntawd mam li hais saib puas tau no ces tub ntsuag thiaj hais tias, o, lauj kaub lauj, nyob rau zaum no wb txom nyem dhau lawm. Ces koj cia li ua kom tau ib co nyiaj ib co kub mas yeej yog hais tias ntau li ntau rau qhov no xwb lauj no. Ces tib pliag zoj xwb ua cas lub lauj kaub ntawd txawm siv tawm tib co pa mas daj rhuv dawb paug. Ces ua cas tib pliag zoj xwb mas ua ob peb mas nyiaj thiab kub mas ci ntsa iab rau ntawd thiab ntag lauj. Nyob rau thaum no ces nkawd ces muaj txhua tsav yam lauj. Ces nyob rau thaum ntawd ces tub ntsaj tub ntsuag nkawd nyob rau puag tim no ces neeg zej zog xav qhuas ntshe lub puag tid ces ntshe zaj laug tuaj nyob rau puag tid lauj. Ua cas nyob tau ntev loo nkawd tus me tub ces twb loj loj lawm thiab, thaum no nkawd ces hnav ris tsho mas tshiab khiv zoo nkauj zoo nraug tshaj plaws li lauj. Tub ntsuag mas ntsis plaub hau ces thaum no ntxhais huab tais mas tu tub ntsuag zoo li zoo, ces tub ntsuag mas zoo nraug ntxiag ho nyob li ntawm ntxhais nkauj ntxawm mas yog ib tug zoo nkauj tshaj plaws. Ces mas yeej yog tias kheej lam ho duav nqia nqib xub xub ntiag loj nteev ntsej muag ces zoo nkauj tshaj plaws li ntag. Tus me tub mas ntxim hlub kawg kiag li ntag lauj. Ces nyob rau thaum no lawv nyob ces yeej hais tias muaj kev kaj siab ntev lawm thiab tsis tau mus saib niam tais yawm txiv. Ces ntxawm kuj hais tias, Ob, koj txiv lauj, nyob rau zaum no ces txawm zoo li cas los nyob rau zaum no kuv tuaj deb lawm thiab nco niam thiab txiv thiab, ces ua li no lauj, wb mus saib niam thiab txiv lawv tso. Ces tub ntsuag tias, Zoo li no yuav cas mus tau, yuav txwv loj li loj dav li dav no. Ces thaum no ces ob ntxhais huab tais thiaj tias, Koj txiv, koj txhawj dab tsi na? Lub lauj kaub ntawm koj ne, kuj ua tias kom ua lub lauj kaub tau kiag ib tug txiv nees ya rau wb caij mus xwb no pob. Ces tub ntsuag thiaj, Ub, yog lawm lauj koj niam lauj, koj xav txog yog qhov zoo kawg. Ces tub ntsuag thiaj tias, Lauj kaub lauj, koj cia li ua kom tau ib tug txiv nees xob uas yog tias muaj tis ya nyob rau zaum no thauj wb mus rau niam tais yawm txiv lauj. Ces tub ntsuag thiaj li mus hais tag nrho, ub, lauj kaub nws kuj txawm cia li tawm kiag ib hwv pa tag nrho xwb. Ua cas txawm sis tau tib tug txiv nees xob mas dawb paug ces ob sab tis mas yeej hais tias loj mas dav fo xwb. Ces tub ntsuag thiab ntxhais huab tais ntxhais nkauj ntxawm thiab nkawd tus tub ces txawm cia li caij kiag tus txiv nees ya nqa kiag lub lauj kaub xwb, mus qhov twg los tsis tso lub lauj kaub tseg li ntag lauj. Ces txawm mus, thaum ntawd caij kiag nees mas mus txog ntua nqis kiag nyob rau plawv zos xwb mas ob cov neeg zej zog mas txhua leej txhua tus tuaj xauj saib txij saib tshua. Ua cas yuav yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag yav tag los thiab ntxhais huab tais ntxhais nkauj ntxawm lauj. Tuaj txog mas zoo nkauj zoo nraug, me tub ces twb loj, mas tib tug mas dawb pwb paug plaub hau ntev ncuv zoo nkauj zoo nraug ntxiag xwb ntag lauj. Ces txiv huab tais thiab niam huab tais mus rau tus vauv hlob los yog hais tias tus ntxhais nkauj see lawm ces tuaj saib tuaj xauj ua cas yuav tsim nom luaj lauj. Ces txiv huab tais thiaj tias, Ob, me ntxhais, ua cas neb mus nyob rau qhov twg cas tam sim no xav tias ntshe neb twb tuag lawm? Ua cas neb yuav nyob tau ob tug zoo nkauj zoo nraug ntxiag loj muaj xam lees ntxiag rog mas dawb pwb paug li neb? Ces thaum ntawd ces txiv huab tais niam huab tais nkawd thiaj tias, Yog neb mus nyob rau qhov twg lawm lauj? Ces ntxhais nkauj ntxawm thiaj li hais rau txiv huab tais thiab niam huab tais tias, Niam thiab txiv, nyob rau zaum no ces wb mus ua lub neej mas nyob rau no twb pom lub vaj lub tsev nyob rau puag tid ne niam thiab txiv, lub puag tim uas plawv hiav txwv tid ces yog wb lub vaj lub tsev tiag. Lawv saib kiag mus, Me ntxhais, koj hais tiag los hais dag na, lub tsev tid yog neb lub tiag tiag ntag no. Ces tub ntsuag thiab uas ntxhais huab tais thiaj tias, Yog los mas, lub tsev tid ces tseem yog wb li ntag no. Ces thaum ntawd thiaj tias, Ub, yog li ua cas neb ho mus tau lub tsev tid no? Ces thaum no ntxhais huab tais ntxhais nkauj ntxawm thiaj tias, Ub, niam thiab txiv lauj, vim yog nej ntxub ntxub wb, nej xav tias nyob rau zaum no nej tias wb yuav mus tuag qhov twg los xij, tab sis mas txoj hmoo zoo nyob rau zaum no wb mus ces yeej yog tias vim lub lauj kaub no xwb tiag. Lub lauj kaub no thiaj li pab tau wb, wb thiaj li muaj nyiaj muaj txiaj, muaj vaj muaj tsev zoo tag npaum li ntawd. Ces niam huab tais thiab txiv huab tais tsis ntseeg lawm, niam huab tais thiab txiv huab tais thiaj tias, Lub niag lauj kaub ntawm koj tib neeg lauj kaub tooj daj rhuv rhuv li koj xwb muaj dab tsi na? Neb ua ntsuag dag heev os no. Ces thaum ntawd ces thiaj li tias, Ub, yog tias tam sim no tsis ntseeg na, yog tias yuav kom ntseeg mas neb yuav tsum hais ua kom tau nyiaj tau kub ib ob hub nyiaj rau no seb. No ces thaum ntawd ces ntxhais Nkauj Ntxawm thiaj tias, Koj txiv, kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis ntseeg wb nyob rau zaum no, koj sim hais sob. Ces tub ntsuag thiaj tias, Niam thiab txiv, yog tias neb tsis ntseeg los ua rau neb saib los tau los mas. Ces nyob rau thaum ntawd tub ntsuag thiaj tias, Lauj kaub, nyob rau zaum no niam tais yawm txiv hais tias kom ua, koj cia li ua kom tau ob hub nyiaj ob haub kub rau qhov no. Ces tub ntsuag hais tag nrho xwb ua cas ncho pa lug, lawv saib kiag tuaj ncho pa lug nyob rau hauv lub hau tuaj lawm. Ces thaum ncho pa lug ua cas ncho pa lug tag nrho xwb tub ntsuag qhib kiag lub hau ces txawm sis muaj ob hub nyuaj ob haub kub txawb kiag rau ntawd ntag. Ces thaum ntawd ua rau txiv huab tais niam huab tais yoob tag mus rau txhua leej txhua tus ntsej muag ces ua ntsej muag tsuab quav qaib dub tag, hais tias, Ua cas yuav muaj tseeb tag npaum li no lauj? Neb lub lauj kaub no yog lauj kaub dab tsi lauj? No ces thaum ntawd txiv huab tais thiaj tias, Yog li no sim muab los kuv sim soj. Txiv huab tais thiaj li coj kiag mus, txiv huab tais thiaj tias, Me lauj kaub, nyob rau zaum no koj sim ua kom kuv lub vaj loog teb chaws zoo cuag li tub ntsuag nkawd lub rau puag tid seb. No ces tos nco xwb ua cas hais los tsis ua li cas li. No ces thaum ntawd ces txiv huab tais thiaj tias, Yog ua li cas tiag lauj, cas neb ob me niam txiv hais tau, nyob rau zaum no kuv ho hais ua tsis tau li thiab? No ces niam thiab txiv tsis paub ua li cas thiab. Ces nkawd tuaj xauj niam thiab txiv tau ob hnub peb hnub li ntawd ces kuj yog tias ua tau ob hub nyiaj ob hub kub rau niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd cia lawm. Ces thaum no ces nkawd thiaj tias, Niam thiab txiv lauj, nyob rau zaum no ces wb rov qab lawm na, wb rov qab mus rau puag tim wb vaj wb tsev lawm, nyob los zoo nkaus neb niam ua niam ua thiab ua txiv neb twb ntiab ntiab wb yav tag los lawm ces wb yuav tsis nrog neb nyob lauj. No ces thaum no yog niam thiab txiv thiaj tias, Me tub thiab me ntxhais thiab me vauv lauj, txawm li cas los neb txhob mus lauj, nyob rau zaum no neb cia li nrog peb nyob rau qhov no xwb. Ces nkawd thiaj, No tsis yog wb vaj wb tsev lauj, wb vaj wb tsev nyob rau puag tim wb yuav mus lauj. Txawm muaj li cas los nej hu wb xwb los mas, nyob rau thaum ntawd ces nej hu ces wb yeej hnov kawg. Mas thaum twg yog tias muaj dab tsi ces neb khob lub no na, wb muab lub no rau neb khob ces yog tias thaum twg muaj kev kub ntxhov dab tsi los neb khob lub no ces wb yeej hnov kawg. Ces tub ntsuag thiaj li muab kiag tau lub niag uas ib lub niag zoo nkaus lub niag lauj kaub tab sis me me rau, uas yog tias yav tas los mas nyob rau hauv lub niag lauj kaub hauv na. Ces thiaj li muab rau txiv huab tais nkawd ces ua tub ntsuag thiab tus ntxhais nkauj ntxawm nkawd coj kiag tus me nyuam caij kiag tus txiv nees ya rov qab mus rau puag tid lawm. Ces ua cas nyob rau thaum ntawd lawm kuj txawm cia li muaj uas cov Suav uas yog tias tuaj txeeb teb chaws na. Nyob rau ntawd mas nyob rau ciam teb uas nyob rau Tuam Tshoj thiab Xov Tshoj ces cov niag Suav tuag tshaib nws kuj txawm cia li tuaj tsim kev kub ntxhov yuav txeeb lub teb lub chaw. Ces lawv txawm tuaj ntaus ib tog zuj zus lauj, ces cov huab tais nyob rau pem tej nram tej uas yog tias nyob ze rau ciam teb ntawd ces txawm raug cov Suav tuaj muab txeeb tau tag li lauj. Ces Suav cov tub mab tub qhe cov tub rog mas coob li coob xwb tuaj ces yeej hais tias luam ib tog zuj zus tuaj li xwb ntag lauj. Ces nyob rau thaum no ces tshuav txiv huab tais lawv lub yog lub kawg lawm xwb lauj, lawv lub yog lub nyob deb zog thiab no ces zaum no ces yeej paub tias lub teb chaws puas ntsoog. Ces cov txiv huab tais cov khiav dim los tuaj nyob rau ntawm txiv huab tais lawv lub teb lub chaw no ces lawv thiaj tias, Nyob rau zaum no ces ntshe peb ces yuav tuag tu noob lauj. Peb lub teb lub chaw no ces ntshe yuav poob mus rau Suav liab tes nyob rau zaum no mas thiaj li yuav tag. Es txiv huab tais lauj, zaum no seb koj muaj txuj muaj ci dab tsi kav tsij tiv thaiv koj lub teb lub chaw xwb, yog tias npaum no ces yeej tiv thaiv tsis tau na, peb mas tub rog tseem coob tshaj koj twb tiv thaiv tsis tau li. Koj yuav muaj txuj dab tsi los kav tsij hu, muaj ci dab tsi los kav tsij uas npaj ntag lauj. No ces thaum no txiv huab tais thiaj tias, Zoo li no cas lauj. Ces txiv huab tais thiab niam huab tais mus rau cov tub rog lawv thiaj li sab laj tias seb ua li cas xwb no ces thaum no ces lawv kuj xav txog tias, Ob, tshuav tus vauv rau puag tid lauj. Vauv tub ntsuag nyob rau yav tag los peb ntxub ntxub ntawd nws muaj zoo txuj zoo ci npaum ntawd ces kuj kom nws los pab peb xwb lauj pob no ces thaum no txiv huab tais thiaj li, Yog lawm lauj, tshuav qhov koj lawm xwb ntag no ces thaum ntawd ces txiv huab tais thiaj li muab kiag lub ntawd los khob peb teg. Ces tub ntsuag thiaj li hnov kiag, ces thaum no tub ntsuag thiaj li hais rau tus ntxhais nkauj ntxawm uas yog tub ntsuag poj niam tias, Ob, koj niam lawv nyob rau zaum no, niam tais yawm txiv nkawd hu li no mas yeej yog muaj kev kub ntxhov dab tsi lauj. Ces nkawd thiaj li tuaj txog ntua caij kiag tus txiv nees ya tuaj puag tim, tuaj txog ntua puag tim no thiaj li hais tias, Ob, niam thiab txiv nej muaj dab tsi? Ces thaum ntawd ces txiv huab tais thiab niam huab tais ces tsa suab hlo tias, Me vauv thiab me ntxhais lauj, yav tag los mas vim yog peb saib neb tsis raug nqi, zaum no thov lauj, lub teb lub chaw mas yeej hais tias txhua lub teb chaws ces muaj kev puas ntsoog tag li lawm lauj, vim hais tias Suav tuaj tua teb tua chaw, lawv txeeb teb txeeb chaw mas tuaj yuav txog peb lawm lauj, nyob rau ib ob hnub tom ntej no ces tuaj txog no. Ces thaum no ces tub ntsuag thiaj tias, Yog li ces tam sim no ces seb nej yuav ua li cas xwb las. Yav tas los nej niam ntxub ntxub wb, nej twb tsis pub wb nyob rau lub teb lub chaw lub zej lub zog no ne. Tam sim no seb yuav ua cas ces nej ua nej xwb las. Ces txiv huab tais mus rau cov huab tais tom tej pem tej ces lawv cia li txhos caug ntua thov lawm. Txhos caug los ntua thov tub ntsuag tias, Ob, tub ntsuag lauj, yav tag los txawm tias wb ua niam ua txiv wb yuav hais li cas rau neb lawm los neb txhob muab ntaus nqi dab tsi lauj. Xav tsis txog tias neb yuav yog ib tug neeg muaj txuj muaj ci, yav tag los neb txom txom nyem saib tsis taus neb. Tab sis mas yav tag los thov lauj no ces ub, ntxhais huab tais ntxhais nkauj ntxawm los kuj quaj quaj, kuj xav tias yav tag los twb dhau mus lawm. Ces kav liam thiab kuj txawm mus hais rau tub ntsuag tias, Ob, koj txiv, nyob li tam sim no txawm zoo li cas los yog yus niam yus txiv, ces yus txoj kev zoo ces yeej hais tias ua kom zoo rau yav tom ntej xwb, ua zoo tau ntuj ntoo. Ces tub ntsuag los yog tias tub ntsuag tub nkeeg thiaj li tias, Ob, koj niam lauj, nyob li tam sim no ua li cas los tau, tsuas tias koj ua poj niam koj li cas ces yuav li ntawd xwb. Koj yeej yog tus poj niam zoo tshaj plaws rau kuv lub neej lawm thiab, ces koj hais li cas los ua li ntawd ntag lauj. Ces tub ntsuag thiaj li hais kiag rau txiv huab tais thiab niam huab tais mus rau cov txhua leej txhua tus hais tias txhob txhawj, nyob li tam sim no txawm hais tias lawv yuav tuaj coob npaum li cas los txhob ntshai. Tuaj txog kuv mam li siv tswv yim rau, nyob rau zaum no mas cov niag Suav tuag tshaib ntawd ces kawg tuag tu noob nrho li ntag. Ces nyob rau thaum ntawd yuav tau peb hnub kiag xwb lawm, cov niag Suav ntawd tuaj txog ntua ces nyob rau thaum no ces ub, tuaj ces lawv txawm coj tub mab tub qhe mas coob li coob, caij nees npaum li ub npaum no mas tuaj mas tus yuav nqa riam nqa ntaj nqa hmuv li cas muaj txhij muaj txhua. Ces tuaj txog ntua xwb mas lawv ces yeej hais tias tua ib tag zuj zus tuaj li ntag. Ces tub ntsuag thiab txiv huab tais lawv thiaj li mus txog ntua puag tod, ces nyob rau thaum no tub ntsuag thiaj tias, Ob, tam sim no tuaj txog lawm mas seb ua cas. Ces tub ntsuag thiaj li hais kom uas cov neeg paub hais lus Suav hais kiag rau tus huab tais Suav hais tias nyob rau tus thawj tub rog ntawd ntag lauj. Ces tub ntsuag thiaj tias, Ob, koj cia li hais rau lawv tias nyob rau zaum no yog tias lawv tsis xav tuag ces kom lawv rov qab no ntag. Ces tus thawj tub rog uas yog tias paub hais lus Suav ces kuj txawm hais lus Suav kiag rau cov Suav, ces cov Suav tias, Ob, nej lub niag zos no me npaum no peb yeej tsis ntshai li ntag. Nej es twb tsis npaum li peb ib tug rau tes na, peb muab neb ib xuab ces nej tag nrho lawm xwb ntag no. Ces thaum no ces lawv thiaj tias, los hais rau tub ntsuag tias, lawv tias lawv yuav muab peb tua kom tuag tu noob nrho lawm, lawv neeg coob npaum no mas lawv yeej tsis ntshai peb li ntag. Ces tub ntsuag thiaj tias, Yog heev diam sim sim zog no. Ces tub ntsuag thiaj li hais kiag rau lub lauj kaub ntawd lawm. Tub ntsuag thiaj li hais kiag rau lub lauj kaub tooj ntawd tias, Lauj kaub tooj lauj kaub hlau, nyob rau zaum no koj sim ua kom cov niag Suav no ces cia li tuag tas tsheej pab tsheej npoj rau qhov no seb. No ces tos nco xwb tub ntsuag hais tag nrho tias, Ob, lauj kaub, nyob rau zaum no mas koj cia li ua kom cov niag Suav tuag tshaib no tuag tu noob nrho, nyob rau zaum no mas tseg tib tug huab tais los yog tib tug thawj tub rog lawm xwb ntag no lauj. Mas nws yog tus paub, nws yog tus pom, nws yog tus hnov mas nws thiaj li yog tus zeem lauj. Ces thaum ntawd ces ua cas tub ntsuag hais tag nrho xwb ces cov niag thawj tub rog, cov niag tub qab tub qhe ces cia li tuag vau pawg lug rau ntawd ntag lauj. Mus xuas tus twg los yeej tsis ua pa li lawm lauj. Ces tus thawj tub rog ntawd ces ua ntsej muag tuag tag ntsej muag nphob tag. Ces tub ntsuag thiaj hais tias, Nyob rau zaum no na koj cia li hais rau nws hais tias yog tias nws tseem tsis thim rov qab thiab ces zaum no ces kuv hais ib zaug ntxiv rau lub lauj kaub no ces nws txoj sia tu nrho nyob rau qhov no ces nws mus tsis tau li lawm ntag. Ces tub ntsuag hais kiag ntxiv hais tias, yog hais tias nyob rau zaum no koj hais rau nws yog nws yeem ces txij li no mus mas yog tias nws tseem tuaj tsuj peb lub teb lub chaw no ntxiv thiab mas kuv yuav ua kom lawv ces tu noob nrho, mas yeej tsis muaj ib tug tias yuav rov mus tau lawv teb lawv chaw li ntag no na. Ces thaum no tus ntawd thiaj hais kiag rau ces tus niag thawj tub rog ntawd thiaj tias, o, thov lauj, nyob rau zaum no txawm zoo li cas los thov nej twb ua kom peb cov tub mab tub qhe tuag tau ces nej cia li tsa nyob rau zaum no mas kuv yog tus loj tshaj plaws lauj. Ces yog hais tias kuv tsis tso cai ces yeej tsis muaj leej twg yuav tuaj ua phem li cas rau nej lauj. Yog tias kuv tseem tuaj li cas mas thaum ntawd ces o, nej yuav ua cas los tau lauj. Mas peb yuav tsis tuaj tshwm rau nej lub teb lub chaw no ib zaug ntxiv li lawm ntag no. Ces thaum no ces tub ntsuag thiaj hais kiag, lauj kaub tooj lauj kaub hlau, nyob rau zaum no luag zeem tag lawm ces koj cia li tsa kom cov tub mab tub qhe tub rog no sawv kom tag rov qab los thiab ntag. Tos nco xwb ua cas tib pliag cov tub mab tub qhe ces txawm nti zom zaws rov qab sawv los tsheej pab tsheej npoj mas nyob tsheej pliag ntawd lauj. Ua rau tus txiv huab tais thiab thawj tub rog ces luag ntshai li ntshai xwb ces nyob rau zaum no lawv thiaj tias tsum lauj, rov qab lauj. Ces lawv thiaj li rov qab tag nrho. Nyob rau thaum no txiv huab tais txhua leej txhua tus nyob rau lub teb lub chaw twg los lawv thiaj li txhos caug ntua thov hais tias tub ntsuag lauj, nyob rau